Forex TV'den herkese merhaba. Yanımda değerli dostum Doruk Çelebi var. Bugün yeni bir Tissot modeliyle tekrar karşınızdayız. Tissot'u özellikle Doruk'la konuşmak istedim. Çünkü bugün gerçekten retro-inspired kronograflar arasında benim için özel yeri olan Tissot Telemeter ürün grubunu konuşuyoruz. Hoş geldin Doruk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ürün grubunun başlığında 1938 yazıyor. Özellikle beni çağırmana çok sevindim. Herhalde ruhumun yaşlılığından burada dem vuruyoruz. Aslında ruhunun yaşlılığından değil, çağırma nedenim şu. Çünkü sen derdin ki bana her zaman abi şöyle güzel bir bicompax kronograf bulamıyorum. Klasik. Bak bu dediğine çok katılıyorum ama orada birkaç detay vardı. Güzel bir bicompax kronograf kurmalı. Kurmalı. Ve öyle. belli bir çapın altında. Şimdi bugün karşımızdaki saat 42 milim çapıyla herhalde bu Tissot'un vintage ruhunu modern beklentilerle birleştiren bir saat olarak karşımızda. Ben de öyle düşünüyorum. Senden dinleyelim birazcık saati. 2 tane model var Tissot Telemeter ailesinde. İkisi de gerçekten 1930'ların kronograf tasarım detaylarını sunuyor. Özellikle kronograf butonları olsun, kurma kolu olsun, kasanın boynuzları olsun. Aslında boyut haricinde hemen hemen her şey 1930'ların o şık, zarif kronograflarını gerçekten günümüze taşıyan özel bir model haline getirmiş bunu. Dönem açısından pek çok doğru detay barındırıyor olsa da tabii bizim gibi bu işe meraklı ve biraz da işin tarihini bilen saat severler için bazı soru işaretleri bırakan yanları da var. Bunlara geçmeden önce modellerin teknik detaylarını senden dinleyelim. Aslında teknik detaylara da geçmeden önce niye bu kadranlar bu kadar karışık? Ben ona biraz değinmek istiyorum. Evet doğru. Onu da Şimdi 1930'lu yıllara baktığımızda saatler, yani sadece erkek için demiyorum aslında, bir araç, bir enstrüman olarak saatler günlük hayatta da profesyonel kullanımda da fazlasıyla yer buluyordu kendine. Evet. O ara zaman ölçüm dediğimiz olay da o zamanlar için işte cep telefonları yok, dijital kronograflar yok. Her zaman kolunuzdaki mekanik kol saatleriyle çok pratik bir şekilde ulaşabildiğiniz bunlar araçlardı. Doğru. Dolayısıyla bir olayın süresini ölçmek adına kronograf o günün koşullarında sıklıkla başvurulan bir ekipmandı. Hatta tek ekipmandı. Hatta tek ekipmandı ki şimdi bu ne olacak, hani neyi ölçeceğiz gibi bir soruyla karşılaştığımızda özellikle bu saatler askeri amaçlar için kullanılıyordu. Doğru. Şimdi bugün telemetreden bahsediyoruz, takimetreden bahsediyoruz. Çok kısaca bahsedelim. Aslında bu sistem ses hızıyla ışık hızının hız farkından faydalanarak gözlemciyle, yani sizinle bir olayın aranızdaki mesafesini ölçmeye yarayan çok basit bir sistem. Burada ne yapıyoruz? Olayın görüntüsünü gördüğümüzde, mesela bu bir şimşek olabilir, bu bir bomba patlaması olabilir. Evet. Kronografı başlatıyoruz. Daha sonra olaya dair ses kulağımıza geldiğinde kronografı durduruyoruz. Doğru. O sırada da telemetrenin kaç kilometreye daha doğrusu işaret ettiğini bakıyoruz. Örnek veriyorum, bir olayla aramda benim 10 kilometre mesafe var ise aslında kabaca bir hesapla o olayın görüntüsünün bana ulaşmasıyla sesinin ulaşması arasında da yaklaşık 30 saniyelik bir zaman dilimi oluyor. Doğru. Bu sayede siz mesafe tayini yapabiliyorsunuz. Takimetreyi zaten defalarca açıkladık. İşte herhangi bir taşıta dair ortalama hız ölçümü için kullanılabiliyor. Dolayısıyla bunlar 1930'ların, 40'ların, 50'lerin, daha doğrusu dijital kronograflar çıkana kadarki süreçte sizin günlük hayatınızı kolaylaştıran, belli bir takım ölçümler yapmanızı sağlayan araçlar olarak karşımıza çıkıyordu. Gerçekten işe yarayan araçlar. Gerçekten işe yarayan. Bugün tabii kronograf dediğimizde işte her zaman aynı örneği veriyoruz. Yani yumurta haşlarken mi, makarna haşlarken mi kullanacağız gibi basit bir durum ortaya çıksa da o günün koşullarında kronografın hayatımızdaki görevi bambaşkaydı. Çok daha önemliydi. Şimdi saatin özelliklerine baktığımızda 42 milimlik bir çap söz konusu. Daha da önemlisi 50 milimi geçen bir uzunluk söz konusu. Yani burada lock to lock, yani iki boynuzun, alt ve üst boynuzların en uç mesafeleri arasındaki farktan bahsediyorum. Evet. Bugün 50 milim dediğimizde oldukça iddialı bir ölçü. Şimdi benim bileklerim pek ince sayılmaz. Bu ölçülerle bile ben 50 milimlik kalınlıkta zorlanmadım ama saatin karakteriyle bu iki durumu eşleştirirken birazcık soru işareti oluştu. Tabii burada aslında amaç, işte ben diyorum ki bu telemetreli, takimetreli bir kronograf 36 milim olsun, 38 milim olsun. Eminim bu ölçüde birçok kişi için ya ne yapıyorsun, düğmeyi mi takıyorsun koluna gibi böyle eleştirilerle bana yaklaşabilirler. Herkes aynı anda mutlu etmek mümkün değil. Dolayısıyla bugün elimizdeki ürünle karşı karşıya geldiğimizde bence başarılının da ötesinde bir sonuçla karşı karşıyayız. İncelik değeri açısından baktığımızda da yine 13.9 milimlik tolere edilebilir bir ölçü söz konusu. Evet. Çünkü bu saat otomatik. Otomatik diyoruz, aslında ETA'nın meşhur 7750 serisinden sonra üretilen diyeyim. Çünkü artık ETA sadece Swatch Group bünyesindeki markalara mekanizma tedariği sağlıyor. A05231 kodlu. Buradaki bicompax oluşuna çok fazla takılmayın. Aslında bu tricompax olarak da üretilebilen bir mekanizma. 68 saat güç rezervli. Yani günümüz standartlarında oldukça iyi diyebileceğimiz ve bu fiyata tabii ki en önemlisi yüksek performans sergileyen bir kalibreyle karşı karşıyayız. Peki teknik bir soru sorayım. Valjo'nun 7750 ya da 77.5X serisi her zaman date ve
Day komplikasyonlarıyla bilinen bir model ailesi kalibre açısından bakıldığında. Yakın zamanda videosunu çektiğimiz Tissot PRX kronografın üzerinde de bir Valjoux 7753 var ve yanından buton kontrolü değişen tarih özelliği var. Bunda tarih yok. Peki tarih olmamasını neye bağlıyorsun? Yani bunu nasıl yapmışlar sence? Tarih yok değil. Tarih var aslında. Kapalı kapılar ardında bir tarih var. Bakın şimdi size ilginç bir şey yapmaya çalışacağım. Saat şu anda 6'yı 10 geçiyor. Ben bu saati manuel olarak ileri alıyorum. Umarım buradan mikrofondan bu sesi size duyurabilirim. Duyuldu mu? Duyuldu. Ben bile duydum. Sen bile duydun. Tarih arttı. Peki şu anda saate bakıyorum. 6 yaklaşık 38. Demek ki bu 6.38'de gece 12 olarak aslında pozisyonlanması gereken Akrep Yelkovan rastgele bir şekilde 6.38'e yerleştirilmiş. Yani bu saatin içinde aslında tarih özelliklerini sağlayacak bir mekanizma mevcut. Fakat tarih penceresi yok, tarih diski yok. Ama aslında bu mekanizmanın tarih özelliği var. Ve o sırada işte saati ilerlettiğimde manuel olarak duyduğumuz çıt sesi de orada gece 12'de aslında atması gereken tarih diskinden kaynaklanıyor. Evet. Senin saatinde de, senin elindeki saatte de aynı durum söz konusu. Fakat orada yaklaşık saat 4.30'da atıyor. Çok ilginç. Yani bu da Akrep'in Yelkovan'ın rastgele yerleştirildiği ile alakalı. Bununla ilgili herhangi bir endişeniz olmasın. Saati geriye aldığınızda tarih diskine zarar vermeniz söz konusu değil. Tissot, daha doğrusu ETA grup bu hasarın oluşmaması için gerekli önlemleri almış. Ama aslında tarihli fakat tarihi olmayan, tarihini göstermekten daha doğrusu geri duran bir saatle karşı karşıyayız. Peki gerçekten o tarih diskini ve tarih değiştirme düzenini oradan çıkartarak yeni bir kalibre tasarlamak mevcut tarihli kalibreyi tarihsizmiş gibi pazarlanan bir saate koymaktan daha mı meşakkatli? Meşakkatliden ziyade burada maliyet odaklı düşünüyoruz. Yani günümüzde aslında her şey maliyet odaklı. Sonuçta belli bir kaliteyi, belli bir denenmişliği size belli bir performansta sunmaya çalışıyor saat markaları. Öncelikle elimizde yılların kalibresi diyebileceğim sağlamlıkta da, dakiklikte de ve buna rağmen kategorilendirildiği fiyat sınıfında rakipsiz bir üründen bahsediyoruz. Doğru. Siz eğer bunu yepyeni bir şekilde ele almaya kalkarsanız çok uzun bir Ar-Ge ve çok uzun bir test sürecinden geçirmek zorundasınız. Bu da ister istemez maliyetlere yansıyor. Sonuçta ikimiz de retro tasarımları, vintage tasarımları seven insanlarız. Ben aslında hatta birazcık daha bu konulara daha kendimi meraklı hissediyorum ama senin de klasik bir Bicompax konusundaki arayışını biliyorum. Senelerdir istediğin gibi bir şey bulamadın. Hatta en sonunda gerçekten klasik vintage bir Bicompax kronograf buldun ve çok onu ilginç. Kullanıyorsun. Bu arada benim saatim de 1938 üretimi. Evet. Bu saatin de modeli 1938 olarak geçiyor. Aslında burada olsaydı yan yana koymayı çok isterdim. Gerçekten 1930'ların tasarımını taşıyan bir Bicompax kronograf var karşımda. Tissot bunun üzerine klasik italik Tissot logosunu koymuş. Deri kayışın üzerindeki gelen katlanır klipse de klasik logodan var. Yandaki kronograf uşurları yine o döneme ait hafif kenarları yuvarlatılmış. Çok güzel, çok şık. Üzerinde Tissot logosu bulunan güzel, ince bir kurma kolu var. Sadece kadranın bütünlüğünü bozmasın diye tarih fonksiyonu olan bir kalibrenin tarih fonksiyonunu kapatmayı dahi akıl etmiş. Bence gerçekten saatin tasarımsal bütünlüğüne dair pek çok güzel şey yapmış. Ama cümlesi bu gelişinden anladığım kadarıyla. Neden çap bu kadar büyümüş? Aklımdaki sorulardan bir tanesi bu. Merak ettiğim bir konu daha var. Tabii ki işin yönetimsel kısmını veya markaların tercihlerini bilemiyoruz ama sonuç itibariyle Tissot Swatch grubunun altında faaliyet gösteren markalardan biri. Bu saate elden kurmalı bir kronograf çok yakışırdı. Neden Tissot gidip inatla bunun içine dev bir Valjoux otomatik kalibreyi koydu? Şimdi buradaki sorunu bana yönlendirmenle genel saat kitlesine yönlendirmen arasında alacağın cevap bambaşka bir hale bürünüyor. Dediklerine tamamen katılmakla birlikte genel kullanıcı kitlesini düşündüğümüzde otomatik büyüktür kurmalı. Bugün pazar payına da baktığımızda kullanıcı tercihlerini de incelediğimizde otomatik saatleri hem daha pratik hem de mekanik saatçilik anlamında daha işlevsel buluyor. Genel olarak kullanıcıların eğilimi bu yönde. Dediklerine tamamen katılıyorum. Saate dair detayların hepsi hem tarihsel açıdan hem saatçilik açısından muazzam seviyede. Kasası, logosu, renkleri, işte puşurlar. Bir tek kayışına dair çok memnun kalamadım. Şu anda saatler tabii yeni olduğu için çok sert kayışlar söz konusu. Zamanla yumuşayacaktır ya da zaten dışarıdan herhangi satın aldığınız kayışları saate takabilirsiniz. 102 gramlık bir ağırlık burada mevcut. Ağır diyemeyeceğim. Gayet makul sınırlar dahilinde. Saati her elime aldığımda ve şu hareketi yaptığımda o Valjoix'un meşhur titreme, wobble diye de geçer. Titremesinden ben burada etkileniyorum. Bu saatin bileğimde yaşadığına dair bir emare olarak nitelendirebilirim. Bu da mekanik saat severler için aslında hoşa giden bir özellik olabilir mi? O rotorun orada hareket etmesi. Saat hobinizde aslında hangi seviyede olduğunuzla alakalı. Alt üst seviyelerden bahsetmiyorum. Mesela birçok yeni başlayan
Open Heart, yani balansın kadrandan göründüğü modellere bayılıyor. Ben de onları çok kalabalık buluyorum. Kimisi için de bu wobble aslında cazip bir özelliktir. Benim içinse birazcık daha ya sanki işte bunu çift tarafa kurmalı yapsalardı da o titreşimi engelleseler miydi? Peki o zaman son olarak şöyle söyleyeyim. Doruk Çelebi olarak değil ya da Doruk Çelebi'nin klasik bir B-Compax kronograftan beklentilerini bir yana bırakalım. Tissot Telemeter 1938 özelinde bu saat gerçekten retro tasarımlı, vintage inspired kronograf arayan kullanıcılar için güzel bir alternatif olur mu? Güzel bir alternatif değil, bence en iyi alternatif. Süper. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ben de bütün eleştirilerime rağmen alma aşamasındayım. Çünkü uzun zamandır dediğin gibi B-Compax kronograf eskilerin tasarım dilini bana ifade edebilen bir saat arıyorum. Şu anda bundan daha iyi bir seçenekle karşılaşmadım. Evet, çok pahalı saatlerde başka seçenekler var ama 100.000 euro harcamak istemiyorum. Evet, gerçekten 1930'ların kronograf modellerini, B-Compax kronograf modellerini pek çok markada bulma şansınız yok. Bu bir gerçek. Eğer mikro brandlere falan gitmeyeceksiniz, yani bildiğimiz majör İsviçre otomatiklerinden ya da mekaniklerinden yana tercihinizi kullanacaksanız zaten alternatifler yok denecek kadar az. 2023'ün saatçilik standartında üretilen kaliteli, güvenilir bir ürün ile karşılaşmak istiyorsanız bence Telemetre 1938 biçilmiş kaftan. Doruk, teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Telemetre 1938 Tissot için herhalde yapılmış en doyurucu incelemelerden birini yaptık Umarım diye öyle. düşünüyorum. Umarım faydası olmuştur bu saati merak eden ya da almayı düşünen takipçilerimiz için. Bunun dışında videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilir veya direkt e-mail atabilirsiniz. Bütün soruları değerlendirmeye gayret ediyoruz. Bunun yanı sıra incelemesini görmek istediğiniz modeller olursa bunları da lütfen bize bildirin. Elimizden geleni yapıp sizlerin karşısına hazırlanalım ve yeni videolarımıza çıkalım istiyoruz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Sağ olun, görüşürüz.